Roy, rahmat aja rahmat. Lu anterin papi ke pasar. Ya bener, gue ikut. Apa lu main ikut-ikut aja kagak? Kata suruh jual sendiri, gue udah anak gue. Bahaya dong, Be. Masa naik motor bertiga sih? Cuman berdua, bapak mau ngikut. Kagak ngapa-ngapa. Lu kan calon mantu gua, ya harus gue yang dianterin. Apaan? Sekarang yang ngomong-ngomong, nggak ada? Udah. Agak, enak, enak. Pasar. Apaan sih, Landok? Lu udah masih muda, jalan aja gue. Ya. Dulu ya, Pak. Kenapa Bang Firman bisa berubah jahat gitu ya pas jadi manusia api? Keluar kamu superhero, jangan sembunyi! Ya ampun Bang, emangnya saya salah apaan Bang? Saya nggak tahu salah apa-apa. Astagfirullahaladzim. Usah pura-pura kamu, pasti kamu superhero. Ya ampun Bang, beneran serius, saya mah bukan superhero. Gawat bener dia sampai ngejar-ngejar Ayi. Kenapa sih harus Ayi yang jadi superhero? Kalau malah banyak musuhnya gini. Bang Dede, lagi ngulek apaan lo? Ngulek bumbu ketoprak lah Im. Ngulek apaan lagi? Apanya yang diulek Bang Dede? Lah bumbunya. Astagfirullahaladzim. Lupa naruh bumbu. Maaf. Kalau dari penglihat Rohim nih ya Bang ya, abang itu kurang minum air putih. Makanya jadi nggak konsen begitu Bang. Bang Oim tahu kebakaran semalam nggak di RW sebelah? Oh tahu Iren, kata temannya Rem yang tinggal di situ, katanya untung aja ada Bang Superhero yang padamin apinya. Iya, untung aja ada superhero yang satu lagi yang nolongin anak kejebak di dalam itu. Ah, untungan ada Bang Superhero. Kalau nggak bisa kebakar tuh semua. Iya, untung ya Bang. Oh Im, Hah? pedes apa kagak nih? Sedang aja Bang. Rene? Juga ya Bang. Aku dong yang jadi superhero, aku dong. Aku dong. Aku aja. Superhero. Aku aja. Aku yang jadi superhero. Aku aja. Bang Rino kenapa sih nggak kayak biasanya? Bawa motor kok kebut-kebutan, ada apaan sih? Maaf Neng Lela, Bang Rino lagi ada masalah. Bang Rino punya masalah apa? Enggak apa-apa, biar Bang Rino selesai sendiri aja. Ya ampun Bang Rino, kita ini udah kenal udah lama loh, bahkan udah kayak saudara sendiri. Jadi kalau Bang Rino punya masalah, nggak apa-apa Bang Rino cerita aja ke Laila. Siapa tahu Laila bisa bantu ya kan? Iya Neng, yaudah ntar aja ya. Soalnya Bang Rino buru-buru mau narik lagi. Iya Bang, hati-hati ya Bang. Iya makasih ya. Laila yang makasih. Oh iya. Hati-hati Bang. Iya. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati Bang. Iya. Nek, nih gimana nih, Nek? Aduh, si nenek nih dari tadi kita udah muter-muter, Nek. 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 Untuk nenek, Nek. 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 Hei, si nenek nih kenapa sih dari tadi diajakin ngomong? Kalau ngomong-ngomong. Ngomong apaan barusan? Ah, kagak. Roy kagak ngomong nenek budak kok. Dek, ini mana Dek? Kagak nyampe-nyampe, Dek. Nek, ini gimana? Ya, alamatnya ketinggalan. Hah? Alamatnya apa, Dek? Anterin nenek ke tempat tadi lagi ya. Si nenek. Bikin sebelahnya, ya Allah. Assalamualaikum. La. Assalamualaikum, Dela. Dela, assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Kenapa sih tiap ke rumah gue tuh pengennya teriak-teriak mulu? Gue tuh pusing dengernya. Gue nggak teriak juga lu nggak bakalnya keluar. Ah, udah deh. Pada intinya aja. Ngapain kemari? Begini deh lah, gue sebagai RT juga sebagai temen warga pengen ketemu lu. Lagu lama bukan itu. Begini lah. Nih Jaja, gue jalan nih. Gue tahu. Datang kemari gue minta tolong. Tolong lakuin petenya Jaja sama jengkol gua. Bagaimana caranya supaya laku di online? Oh, itu yang dikatakan menjadi kamu. Diam! Ikut ketawa lagi. Dari awal juga gue udah bilang, ngapain sih pakai jualan begituan di online? Gue juga ogah kali ngejualinnya. Gengsi. Lo kok begitu? Maksud gua berdua nih nggak apa-apa dah, ya kan? Yang penting balik modal, nggak rugi-rugi banget begitu. Nah itu maksudnya itu. Di mana-mana ya, kalau namanya pedagang itu mesti siap untuk rugi. Udah deh, daripada pete sama jengkol tuh mubazir, mendingan tuh jual obral di pasar. Kalau nggak dibagi-bagi ke tetangga. Tuh. Ah. Sorry, sibuk bisnis. Bang Roy habis dari mana? Loh. Habis jemput Neng Lela, muter-muter nyari Neng Lela, Neng Lelanya nggak ada. Aduh, maaf ya Bang Roy. Lagian Bang Roy lama sih. Jadi Bang Rino deh yang jemput duluan. Neng Lela gimana sih? Katanya mau nungguin Bang Roy datang. Iya maaf Bang. Lagian Bang Roynya lama. Ih, Neng Lela. Mewek lagi. Gimana dong? Jual aja sendiri, ngapa nyuruh gua? Jualin doang, nggak mau. Kan masing-masing dagangannya. Ah, elah. Udah. Roy, Rahmat lagi, Rahmat. Lu anterin papi ke pasar. Ya bener, gua ikut. Ah, main ikut-ikut aja kagak. Kata suruh jual sendiri, gua anak gue. Bahaya dong, Be. Masa naik motor bertiga sih? Cuman berdua, bapak mau ngikut. Kagak ngapa-ngapa. Lu kan calon mantu gua, ya harus gua yang dianterin. Apaan? Sekarang ngomong-ngomong, nggak ada? Udah. Agak, enak kan? Pasar. Apaan sih, Lando? Lu udah masih muda, jalan aja. Gua yang tuaan naik motor. Gua duluan. Kok dibilang Bang, udah. Bang Roy, Papi, babe, ayo ikut aja. Ah. Masih gua duluan. Aduh. Ayo, ayo. Hati-hati, nih. Lu naik Ferrari. Gua nggak kudu ban tempat, kan tanggung gede. Mepet, mepet, mepet. Kanan dikit. Awas, awas, hati-hati, Be. Pegang, pegang aja. Astagfirullahaladzim. Dah, ayo. Pegangan, pegangan. Bang Roy, hati-hati ya, Bang Roy. Iya, iya. Aduh. Pegangan ya, pegangan. Aja sih. Aduh, kejepit. Aduh. Ya Allah, si Babe. Ring. Ring, lu gue cariin kemana-mana, gue kira di pangkalan, ternyata di sini. Kering gawat, kering gawat. Gawat kenapa sih, No? Lu tahu kan orang yang dulu nyerang gue? Terus? Iya, dia paksa gue buat nyariin tuh orang yang nabrak anaknya. Aduh. Oh, orang yang punya cincin sakti, No? Iya, tuh kebayang nggak lu seremnya kayak gimana, Kring? Aduh. Yaudah, No, lu tenang aja, lu pasti bakalan gue bantu. Yang namanya kejahatan itu bakal gue berantas, No. Iya kagak? Iya, Kring. Makasih ya. Lu emang sobat gue dah. Iya. Jadi agak tenangan gue dikit. Oh iya. Gila, lo. Perasaan banyak buat tingkah lu, No. Terus gimana tuh masalah sama si Firman? Itu dia, No. Tadi Bang Firman itu nyerang gue, No. Terus gimana jadinya? Hah? Lu lawan dia? Iya, No, gue masih nggak percaya. Bang Firman itu sebenarnya orang baik. Buktinya mau nyerang gue nih. Ada Irene Marohim kagak jadi, No. Nah, coba lu gimana sih? Ada orang lewat. Jelas-jelas dia itu manusia api, penjahat. Lu harus berantas kayak kata lu tadi. Kejahatan harus diberantas. Lu gimana sih, Kring? Hah? Elah.